Riperile alangiseni leswaku maxelo namuntlha ya ta va hi khomile yini. Timpfula ta kha ta haya emahlweni kona xifundzeni ku xele Limpopo, tindhawu tin'wana ta kona kwala Mpumalanga Joni na kona mpfula yi ta yi kha yi emahlweni. Kambe ta kha ku ri mpfula leyo vevuka yi nga ta va yi kha yi hunga ku ya fika na kona kwala Western Cape, laha Cape Town nga ta kha ku mpfula ya 30% leyi nga ta yi kha yi emahlweni, kambe va Appington ta kha ku moyanyana lowu nga ta kha wu hunga kona eka siku ra mundzuku timpfula ta kha ti ya emahlweni kona kwala Western Cape, laha nga ta kha ku nghenelela na moya wo titimela wu nga ta kha wu vanga timpfula leti nga ta kha ti ya emahlweni. Kona ta kha pfula ya tilo loko yi nangisa kona kwala KwaZulu Natal, xikan'we kona kwala Eastern Cape ku ya fika na kona kwala Free State, laha Bloemfontein yi nga ta kha ku nangiseriwa mpfula yi ta kha ya emahlweni yo vevuka kona kwala Pitori na tindhawu tin'wana ta kona a Limpopo. Kona eka mindzuku a Gauteng maxelo ta kha nangiseriwa ku hisela yo nangisa kona kwala Pitori, xikan'we na kona kwala Joni. Bronkhorstspruit na yona ta kha nangiseriwa maxelo yo hisa eka siku ra mindzuku. Kona Limpopo Giyani ta kha nangiseriwa ku hisa kwala ka 34, Messina xikan'we na kona kwala Lephalale, Thabazimbi na yona maxelo ta kha nangiseriwa ku hisa kwala ka 31 wa ti-degree. Kambe kona a Phalaborwa maxelo ta kha nangiseriwa ku hisa xikan'we na kona kwala Tzaneen nga ta kha nangiseriwa kwala ka 30, Begasfort ta kha nangiseriwa maxelo yo hisa kwala ka 32 wa ti-degree. Kambe eMpumalanga ku hisa Lydenburg ku kufumelela nyana Middleburg xikan'we na kona kwala eMalahleni kwala ka 27, Secunda na ta kha nangiseriwa maxelo yo hisa ku hisa swinene loko nangisa kona kwala Skukuza la nga ta kha nangiseriwa kwala ka 38 wa ti-degree. Kambe kona xifundzeni ku xele KwaZulu Natal Vryheid hisa swinene ku hisa xikan'we na kona kwala Ladysmith, Pietermaritzburg na ta kha nangiseriwa ku hisa, Ulundi na kona a Richards Bay maxelo ta kha nangiseriwa ku hisa kwala ka 33 na 34 wa ti-degree. Kona xifundzeni ku xele Eastern Cape Cradock ta kha nangiseriwa maxelo yo hisa, Graaff-Reinet xikan'we na kona kwala Willomo yi ta kha nangiseriwa maxelo ku kufumela kwala ka 28 wa ti-degree, Mthatha na yona yi kha yi kufumela kwala ka 29, East London yi ta kha nangiseriwa kwala ka 27 wa ti-degree. Kambe xifundzeni ku xele Western Cape ku nangiseriwa maxelo yo hisa loko nangisa Vredendal xikan'we na kona kwala Clanwilliam, Cape Town xikan'we na kona kwala Hermanus maxelo ta kha nangiseriwa ku kufumela loko na kona kwala a Cape Agulhas 23 wa ti-degree eka siku ra mindzuku. Kona a Northern Cape ku hisa swinene loko nangisa kona kwala Appington, Springbok yi ta kha nangiseriwa maxelo le hansi ku kufumela Calvinia ku titimelela nyana loko yi nangisa kona kwala Sutherland leyi nga ta kha nangiseriwa kwala ka 22, Kuruman na kona Kimberley maxelo ta kha nangiseriwa ku hisa kwala ka 33 na 32 wa ti-degree. Kona Free State ku hisa loko yi nangisa kona kwala Sasolburg xikan'we na kona kwala Bothaville, Welkom yi ta kha nangiseriwa maxelo yo hisa ku hisa swinene loko yi nangisa na kona kwala Bloemfontein laha nga ta kha nangiseriwa kwala ka 31 wa ti-degree. Frankfurt na yona yi ta kha nangiseriwa maxelo yo hisa leyi nga ta kha nangiseriwa kwala ka 30. Kambe a Northwest ku hisa Mahikeng ku hisa swinene loko yi nangisa kona kwala Tosca, Vryburg yi ta kha nangiseriwa ku hisa na Taung ta kha nangiseriwa ku hisa kwala ka 32. Maxelo ya hisa xikan'we loko yi nangisa kona kwala Potchefstroom na kona kwala a Rustenburg laha nga ta kha nangiseriwa kwala ka 29 wa ti-degree. Hi swona leswi hi mi khomele swona eka maxelo Riperile.